Parjolo ma tu hamu bapak ni si Roy naeng dohonon hata. Mauliate ma di Tuhanta, ala di ulaonta di bagasan sadari on, boi denggan mardalan, mulai nangkaningan sian manogot, sahat tu na taudurhon ianakhonta tu bagas joro ni Tuhanta, sahat ro di partingkian on, boi mardalan denggan. Jadi, dison pe, ro do nuaeng sian tonga-tonga ni punguanta, patogap na adong di Kota Batam on. Nga dibereng ho nuaeng uduranta, torop do na ro apala di partingkian on. Jadi las ma roha puang. Songon i ma nang di anakkon nami, pahompu nami yang baru membentuk keluarga yang baru. Kamu lihat ini, ini namanya, inilah punguan patogap yang diikuti bapakmu selama ini, punguan Togatorop, marga kita, ya. Jadi nanti setelah kamu sudah berkeluarga, kamu tidak ikut lagi menompang sama bapak. Kamu sudah harus menentukan langkah keluargamu, ya. Jadi, dan masuklah ke patogap yang ada di Batam ini. Dan di mana pun kamu nanti berada, walaupun di Batam, entah di mana, selalu kamu harus menjumpai, mengikuti punguan-punguan seperti ini. Kalau tidak karena diikuti bapakmu punguan ini, tidak ada ini datang seperti ini, datang ke pestamu. Nah, itulah gunanya kita mengikuti satu kumpulan atau punguan marga, ya. Nah, dison, songon ni si tua-tua ma dohonon tu ho, anaha, anakkon nami, tubuan laklak, tubu singkor di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmu saur matua. Asa pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia hamu sogot mangalangka, sai disi hamu dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Nah, dison adong songon na pinatupa ni punguanta, songon anggaran, nion ndang sadia on, alai songon patuduhon las ni roha ni punguanta, i ma di ulaonta sadari on. Jadi, otik so sadia on na pinatupa ni punguanta, asi ma roha ni Tuhan, asa sititik na sigompang olang-olang pangarahutna, songon i pe na tarpatupa ni punguanta, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Adong pe tambahan, asa sahat ma sahat ni solu sahat tu bontean, sahat ma hita on tu parhorasan jala sahat ma hita on tu panggabean. Emma tutu. Ro ma hita saluhutna manjalang.